Witam was bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dawno nie było tier listy, więc teraz ją zrobimy razem tutaj z widzami. Możecie napisać pozdro YouTube, pozdrawiamy serdecznie. Dzisiaj zrobimy ranking gier, w które szpilaliśmy na live'ach. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, albo nie widział live'a, nie widział w co gramy, więc serdecznie zapraszam. Link do Twitcha macie w opisie oczywiście. Zawsze są we wtorki, w czwartki o 18 i raczej w weekend o 18, najczęściej jest to sobota, ale to różnie bywa. Wszystkie informacje macie na bieżąco na Discordzie. Dobra, i teraz tak, moi drodzy. Tutaj wiem, że wy nie widzicie, ale jak przesunę, to mamy, nie? Takie gry. Teraz dałem wszystkie gry, w które żeśmy grali. Czat możecie zgadywać, i wiele było tych gier na live'ie. I chodzi o to, że będę teraz opisywał gry, jak mi się bardzo podobały, względem siebie te gry, jakie były te szpile. Oczywiście od S do F, jak mi się one podobały oczywiście. I też przed tym, jak ja ją pokażę i przedstawię, będziecie mogli tutaj napisać na czacie, moi drodzy, jak wy oceniacie tą grę, jak wam się podobało, jak się podobały cołki szpile, razem z tym, jak mi wspaniale nie szło w niektóre szpile, więc serdecznie zapraszam. Dużo więcej, było tych gier razem z dodatkami, znaczy są dwa dodatki, 31. Oczywiście omawiam wszystkie gry, które Zek skończył. Oczywiście to nie jest końcowa tier lista, bo dalej szpilamy w różne gry. Na przykład nie ma tutaj Rayman Origins, którego dalej szpilamy. No i oczywiście to też były live'y, które były tylko na YouTubie. To też te gry będą, też te szpile. Pokémony Dragon Ball Z Team Training, czyli to był szpil Pokémony, ale postaciami były postacie z Dragon Balla, czyli taki crossover. Bardzo mi się podobał ten szpil. W sumie szybko go zrobiliśmy, z tego co pamiętam. Dużo żeśmy Pokemonów, tak zwanych Pokemonów łapaliśmy. Też żeśmy łapali... a pamiętam, żeśmy skończyli na fuzjach. Myśmy praktycznie skończyli tą grę, tam był jeszcze taki ostateczny boss, przesilny, ale myśmy tego nie... ja tego nie kończyłem, bo to już było jakby po grze, post-gamingowe. Team Training. Mi się ta gra ogólnie podobała, pamiętam, że wam się też to podobało. Fajny miks, szczególnie, że tu jest dużo też fanów Dragon Balla, więc fajne było to połączenie w tym. Mnie się bardzo podobała ta gra w sumie, ogólnie, i może to jest tak, ja ją dam na razie do tieru B. Dlaczego? Bo mniej więcej wiem, jak je dam do S, do A i ona nie była zła, ale nie była super. Też biorę pod uwagę wasz odbiór podczas tego szpilu, bo też obejrzałem sobie te live'y. Też w komentarzach na YouTube serdecznie zapraszam do zostawienia komentarzy, jak wam się podobał ten szpil. Oczywiście zachęcam też do łapy w górę, subskrypcji i komentarza oczywiście pod filmem. Jedziemy dalej, dobrze. Moi drodzy, następne mamy tu Poké Rogue. Mnie się Poké Rogue oczywiście bardzo podobał i powiem wam, że skończyłem skończyłem przejście prawie wszystkimi Pokémonami całego jakby tego Rogala z pierwszej generacji, oprócz Mewtwo, bo go nie umiałem chycić. Mimo, że mnóstwo legend mi wyszło. Ale no skończyłem i to nie raz, nie dwa. Pamiętam, że to Poké Rogue był pod koniec zawsze puszczany. Jak graliśmy w Dragon Balla, to potem był Poké Rogue. I mi się ta gra bardzo podobała. Ja ją dam do tieru A, bo mi się bardziej podobała. Z tego względu ja lubię Rogale, to też trzeba powiedzieć. Ja lubię Rogale, więc dam ją do tieru A. Oczywiście to potem tutaj tak porozstawiamy też troszeczkę inaczej względem innych, no ale teraz tak patrząc, porównywając te dwie, to trzeba było kombinować oczywiście jeleń Xerxes. Dokładnie, no bo i ze Spartanami tam walczyliśmy. Nie, Xerneas oczywiście był rewelacyjny. Potem zrobili niestety buffa mu, niestety, ale i tak się dało nim super przejść, był OP. Więc jedziemy dalej. Następny jest Pokémon Insurgence. Czyli to było przez Bartka zainicjowany ten szpil. Znaczy to jest tak, to jest właśnie wyjątek, tej gry nie skończyliśmy, ale dlatego, bo ona była bardzo dobra gra. Tylko że ona nie była na live'a, na Twitcha. Ta gra naprawdę bardzo dużo grindingu wymagała, że jeżeli miałeś level cap, to naprawdę trzeba było do tego level capu dobić i kombinować, żeby to przejść. Była trudna, była wymagająca, była ciekawa. Ale niestety ona nie była na Twitcha i naprawdę, bo jak ja na przykład, wiecie, przyszedłem coś, potem z wami przychodziłem, to ta gra była znowu, bo tam była za często ściana była, jeśli chodzi o grę, bo po 20 minutach znowu miałem ścianę i trzeba było grindować, bardzo fajne Pokémony można było chycić, ale trzeba było cały czas, grindować, tam był czysty grinding. To jest tak, ogólnie fajna gra, podoba mi się, ale pójdzie jak na razie do tieru C przez to, że nie była do live'ów po prostu. Mówię, że nie było po kolei, ale sąsiedzi z piekła rodem.
Pamiętam, że wam się podobała ta gra. Mnie się też podobała, bo to była taka fajna, taka luźna. Ona była przed Raymanami, pamiętam. Chyba. Nie. Po Raymach ona była. Ale ona była taka luźna, szukanie było tego. Chcieliśmy na 100% zrobić, nie wszystko się chyba udawało za pierwszym razem, z tego co pamiętam, ale bardzo mi się spodobało. Mi się podobała ta gra. Ta gra była fajna, przaśna, przyjemna, spokojna. Oczywiście to było takie point and click, ale trzeba było szukać, trzeba było kombinować. Taka na relaksację. Świetna do zrelaksowania, więc ta gra mi się bardzo podobało. Na razie dam, nawet, czekajcie, dodam team trening, to na razie dam do tieru B. No to skoro mamy to, no to damy już dwójkę, tu już pojedziemy troszeczkę bardziej po kolei. Sąsiedzi z Piekła Rodem 2, to była, no oczywiście, kto się nie spodziewa, kontynuacja tego, ale to był ogólnie, był bardziej rozbudowany szpil. Dam niżej niż Sąsiedzi z Piekła Rodem 1. Dlaczego? Bo mimo tego, że to było bardziej rozbudowane, to też ciekawą rzecz będzie, to jest odwrotnie do Raymanów, już zaspoileruję. Mimo, że to było bardziej rozbudowane, to moim zdaniem jedynka była bardziej spójna. Była bardziej spójna, mimo że było cały czas w jednej lokacji i tak dalej, tam było kilka lokacji, było bardzo fajne, piękna, super soundtrack, muzyka super i tak dalej, klimat i ta plastyczność aż tak się nie zestarzała. Chodzi o to, że na przykład jak rozbudowali tutaj zagadki, to żeby zrobić jedną pułapkę, trzeba było jeszcze wcześniej coś zrobić. To już tak troszeczkę woniało starymi point and clickami, że naprawdę tak było z tą gumową kaczuszką, tą legendarną, że trzeba było pójść po coś, no było nielogiczne. Tu było więcej nielogicznych rzeczy niż w jedynce, bo trzeba było więcej łańcuchów połączyć, żeby coś z tego stworzyć. I jeżeli na przykład się raz w to już zagrało, no to drugi raz na live'ie to było git, bo się pamiętało coś z tego, ale za pierwszym razem to było ciężej. Dobrze, moi drodzy, to co? Pojedziemy teraz, uwaga, jedziemy z Raymanem 2. Pięknie, Rayman 2. Słuchajcie, Rayman 2 to jest, mówiłem, jedna z moich ulubionych gier i tak dalej. Uwielbiam grę, soundtrack jest inny i Rayman 2 i Rayman 3 ja bym tu dał, więc Rayman 2, zostawimy to z Raymanem 3 oczywiście, który jest tutaj. Uwielbiam Raymana 2, chociaż Globox nas tam wywalił, więc wiemy dlaczego, co z Globoxem robimy. Bardzo mi się ta gra podobała. To Rayman 2 pójdzie do tieru A, bo to gra dzieciństwa, pamiętam ją bardzo dobrze, bardzo mi się podobała, bajkowa. Mimo, że skanciata się tak nie zestarzała. Rayman 3, wspaniały soundtrack, do dzisiaj nawet go słuchacie w tym. Soundtracki z Raymana 3, rewelacyjne, a tu też jest humor, bo tu był bardziej poważny Rayman 2, a tutaj jest humor, czyli są dwie rzeczy, ale to też są dwie rzeczy, które uwielbiam, więc zrobimy to tak, Rayman 3. Bo chciałem się, kiedyś mógłbym się bardziej rozwinąć o Raymanie 2 i Raymanie 3, ale zagrajnik fajnie i to nieraz dał znać różnicę między Raymanem 2 a Raymanem 3, fajnie to rozmontował na części pierwsze, więc odsyłam, też zapraszam tam. Bardzo podobne zdanie mam co do Raymana 2 i 3, jeśli chodzi o te gry, obie, więc na razie damy do tieru A, wyżej niż Poker Rogue. Skoro Raymany, to później były Kangurki KO, moi drodzy. Kangurek KO 1. Myśmy chyba najpierw zaczęli 1, potem 2, nie wiem. Kangurek KO 1 był to, że to był towarzysz KO, bo się na czerwono zrobił. I ja miałem takie szczęście, grałem w tą edycję, która miała ułatwione sterowanie. I te ułatwione sterowanie, co ciekawe, ułatwiło szpil, więc bardzo mi się ogólnie podobało jak na tamte czasy, bo to też trzeba brać pod uwagę jak na tamte czasy, jeśli chodzi o grafikę, mechaniki i tak dalej, kiedy te gry wyszły. Więc to też biorę pod uwagę oczywiście. I Kangurek KO mi się bardzo podobał, naprawdę była fajna gierka. Jeszcze nie było licznika sarania tak zwanego, ale tam też by coś trochę wybiło. I powiem wam szczerze, bo tutaj nie będzie jakoś, nie będzie coś niskiego, ale wszystkie będą gry bardzo blisko zbliżone do siebie, więc Kangurek KO daje do A, nad Sąsiedzi z Piekła Rodem. Skończyliśmy tą grę, mi się podobała, po prostu była fajna, przaśna, mi się takie gry podobają, wybieram gry takie, które mi się podobają, o dziwo. Kangurek KO 2, no jest lepszą i graficznie, i w ogóle, i muzycznie. Co poradzić? No tutaj było ciężkie sterowanie, tu było fajne, było bardziej rozbudowane. To jest, pokażę tę ciekawostkę, że między Sąsiedzi z Piekła Rodem 1 a 2 tu był przeskok, ale tylko taki mechaniczno-ogólny. Na przykład graficzny nie był aż tak wielki. To w Kangurek KO 1 a 2 to jest naprawdę spora, to już bardzo spora różnica, nie tylko graficznie, ale też soundtrackowo. Też oczywiście, jeśli chodzi o tam dialogi, wejście, przerywniki filmowe przede wszystkim bardzo dobre, więc mi się bardzo podobało serdecznie. Więc Kangurek KO 2 idzie oczywiście wyżej. Siemano Tymek, jesteś super, fajnie, że jesteś. Więc Kangurek KO 2 bardzo mi się podobał. No to na razie go tak zostawimy, jak coś to przeciepniemy to na wierzch. Dobra, Pokemony, wracamy do Pokemonów. Najciekawsze gry zostawiam na końcu. Pokémon Liquid Crystal. Ja wam powiem,
I to jest właśnie jeden z wyjątek, właśnie, którego naprawdę nie skończyliśmy tej gry. No ale było długo, widziałem, że szpilane. I jeżeli chodzi o samą grę, ja ją wybrałem, bo było fajne, rozbudowane, jak jestem fanem Pokémon Crystal, jak wiadomo. I jak na live'a myśmy grali, bo my się wtedy nazywali towarzysz po naszemu, nie? Był Jezów i tak dalej. Pamiętam, myśmy tak nazywali nasze Pokémony. To ta gra była bardzo oporna. Była bardzo oporna i myśmy jej nie skończyli, no bo jak już się rozwinęło te Pokémony i postacie, no to powiedzmy, że tempo rozgrywki nie było cały czas takie same. Postgame'owo bardzo było rozbudowane, ale to już była męczarnia, jak dla mnie oczywiście. Jak dla mnie była to męczarnia, więc sama gra jest super, bardzo polecam. Jakbym miał dać, wiecie, tylko inną za samą grę, tam bym ją wyżej, ale dam ją do tieru C. No, ponieważ no to też biorę pod uwagę, jak się to streamowało, jak się wam pokazywało tą grę. To też jest ważny aspekt tej tier listy. Pokémon Emerald Łodzatku. Było krótko tego, bo myśmy to robili chyba na Sylwku, pamiętam. I to był fajny pomysł z deewolucją. To była gra szybka, wartka, konkretna. Nie było jakoś tam fez rozbudowanie. Fajnie, że tam deewoluowały w ogóle te Pokémony razem, też że zapominały ataki. To jest oczywiście mod jak coś. I powiem wam, że ja muszę dać to wysoko. Chyba w tierze B nic nie zmieści, najwyżej będziemy przyciepywać. Ale tą grę daję powyżej Dragon Ball Training. Za co? Za to, że jest no konkretna, taka jaka miała być, tak jak się przedstawiała. Za ten konkret Emerald od Zatku idzie nad Dragon Ball. Chociaż normalnie, to jak mówię, normalnie bym tego nie dał, sam bym sobie bo to troszeczkę inaczej. Jak ja bym sam sobie grał w te gry, to bym inaczej użył tą tier listę. Ale jeżeli biorę pod uwagę, jak się ją streamowało, jak to wyglądało i jaki wyście mieli tam odbiór wtedy na żywo na czacie, zostawiam to tak. Możecie oczywiście też dać znać, jak wam się podobało. Dobra, Pokémon Light Platinum Version. To jest druga gra, którą też długo grałem i zapomniałem, co tam było, jak w to się grało. I powiem wam, Light Platinum było lepsze niż Liquid Crystal. Jeśli chodzi o odbiór i tak dalej. Podobnie Liquid Crystal, Light Platinum idzie trochę wyżej niż Liquid Crystal, bo mi się bardziej podobało ogólnie. Fajniejsze mechaniki tam były, rozwinięcie, dynamika gry przede wszystkim była szybsza. Mimo że była dłuższa, była szybsza, była spójniejsza niż w Liquid Crystal, więc Light Platinum idzie do tieru C jak na razie. Black Mesa. Moi drodzy, to jest oczywiście mod do Half-Life 1, Black Mesa, przepiękne, oczywiście świat Xen jest rewelacyjny, bo był zrobiony od podstaw. Pamiętam, że ja to Black Mesie chyba dałem chyba 8 albo 7 na 10, pamiętam. To była dobra gra, solidna, bardzo ładna, nie nudna, ale to jest ogólnie rewelacją gra, jeśli chodzi o fabułę, jak dla mnie. Ale co ciekawe, Nihiland, czyli ostateczny boss, był łatwiejszy niż oczywiście ten zasarany pająk, który mnie w nerwy, się z nim męczyłem. Oczywiście grałem to na hardzie. No i mi się bardzo podobała ta Black Mesa. Powiem wam, że Black Mesę dałbym do tieru, na razie dam A, ale potem będę jeszcze ustawiał, czy to będzie lepsze od Raymana, czy nie. Chyba nie. Nie, to chyba bym zrobił tak. Pokarody jest Rogalem, a Black Mesa jest konkretna, ja lubię konkretne gry. Mimo że Rogale bardzo uwielbiam, zaraz zobaczycie dlaczego. Pokémon Radical Red, ale Furush Edition. Wiecie, to był tak dobry szpil. Był trudny, wymagający, trzeba było tak kombinować, ale to był tak dobry pomysł. Właśnie i na 5. level jeszcze zapomniałem wkleić, to zaraz wkleję. Rewelacyjne. Nie, to idzie do tieru S, jeśli chodzi o grę. Ogólnie, rozbudowanie gry Radical Red, ale tutaj jest oczywiście Furet Edition. Że ino furetami trzeba było pokonać. Niby zrobiłem to na lajcie, bo potem Extreme Speedem oczywiście Furuś mógł walczyć, ale to idzie do tieru S. To była jedna z najlepszych gier. Bardzo polecam tą grę ogólnie. Bardzo fajne i się nie nudzisz. Naprawdę się nie nudzisz. Jak jest trudno, to naprawdę trzeba pokombinować, ale dynamika gry jest bardzo dobra, jest spójna, rozszerza lore, ale nie tak, że się gubisz. Nawet jak grałeś się tylko w starsze, te pierwotne, że tak powiem, wersje, to jak podejdziesz i trochę, no, trzeba się trochę pouczyć, ale to piękne. Piękne, naprawdę polecam bardzo, jak ktoś lubi oczywiście Pokemony. Dobrze, moi drodzy, Need for Speed Most Wanted. To była bardzo fajna gierka, wyścigówka.
Oczywiście, bo to był wyjątek chyba, że wyścigówki były u mnie. Był taki czas, że były wyścigówki. Need for Speed Most Wanted był bardzo fajny, no to klasyk, no super. Często pewnie tam było sranie na ten, bo czasem sranie na sterowanie, to powinno coś takiego być. Więc takie rzeczy się pojawiały, ale Need for Speed był solidną grą, fajną. Fajnie się streamowało, czasami nie wychodziło, ale naprawdę dało się odprężyć przy tej grze. Ja naprawdę się odprężałem, mimo tego, że się wnerwiałem. Pójdzie, moi drodzy, do tieru A. I tak, normalnie by nie poszedł przed Raymanami. Raymany w ogóle byłyby wyżej, ale tutaj mówię o streamach. Tu mówię o tym, co żeśmy przechodzili na live'ie, a nie jak ja prywatnie gram. Więc na live'ach Need for Speed Most Wanted był, no lepszy, był fajniejszy. No to może zakończymy jeszcze wątek Pokémonów, prawie. Pokémon MMO. Dlaczego dałem Pokémon MMO? Bo zakończyliśmy Kanto. Jest tak rozbudowane to, jest tyle możliwości, że mówię, że najciekawsze to są rzeczy nie fabularne, tylko to, co się dzieje wokół. To można z innymi graczami grać. No rewelacje, no to nawet nie jest Rogal, to jest Bagieta. O, dla ciebie Buster jest. No dla mnie też SK będzie. Ej, no dawno, no bardzo dużo grałem w to, ale no... Na razie pójdzie do SK oczywiście przed Furusiami. Teraz damy God of War. Dobrze, God of War chyba 2.18, jeżeli nie 2.16, 2.18 to był. Bardzo mi się ta gra podobało. Bardzo fajnie się grało. Historia mnie urzekła, no rewelacyjna ta gra. I tak z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że jeden z najlepszych bossów do walki to była właśnie Sigrun, czyli ta Valhalla na końcu, co się z nią męczyłem, a potem nawet poza live'ami się męczyłem, a potem na live'ie za pierwszym razem jak to zrobił. F. F. Piękna gra, nie no, rewelacyjna. Nie, naprawdę. Dzięki tej grze też czekam na resztę God of War'ów. No nie, idzie do Eski, idzie wyżej niż Poco MMO i no na razie idzie na jedynkę, na pierwszy. No idzie, no jest rewelacyjna i fabuła, i mechaniki gry, i pomysł. No się nie nudziło, ja to zrobiłem na 100%, łaziłem wszystko sznupałek i się nie nudziłeś. I była szybka podróż, fajnie, szybko mogłeś się przejść gdzieś. No mega, mega. To God of War Ragnarok. Słuchajcie, Ragnarok. No muszę to też porównać do God of War 2.18, co mam powiedzieć. Ragnarok na początku, tak mówiłem, no on był inny. Jest świetną grą, rewelacyjną. Ja wiem, że się powtarzam, ale naprawdę, ale jest inną niż God of War 16 i wrażenie lepsze zrobiło 2.18. Lepsze wrażenie zrobiło God of War 2.18 dla mnie, a to była kontynuacja. Piękne światy. Jeszcze więcej kontentu, więcej wszystkiego, sznupania, że jasny gwint. Ja chyba z większym sentymentem podchodzę do 2.18. Może przez tą relację synek Kratos niż w Ragnaroku. W Ragnaroku widzieliśmy ten bunt i tak dalej, było więcej dynamiki, więcej postaci, Odyn rewelacyjny i tak dalej, ale był... Na razie Ragnarok idzie do Eski, ale za 2.18. Jak na razie. A co jak S to naprawdę skrót od Sarać? No i przejrzałeś mnie. Synek Kwater, relacja super, tak, była rewelacyjna. Oczywiście w God of War musiała być ona inna, bo on wyrósł. Zazdrościsz takiej, no ja nie chciałbym zazdrościć tego, że synek choruje albo coś, takiej relacji, jak oni się uwadzili. I teraz są wyjątki, bo będą dwa dodatki. Dodatek, wiem, że normalnie dodatki do gier nie powinien brać, ale tu daję wyróżnienie. I to idzie do Eski God of War Valhalla. I teraz tak, ja to daję do Eski, bo ja daję dodatki po to, żeby je wyróżnić. Dam to nawet tutaj, ale to nie znaczy, że ona jest jakby lepszą grą. No po prostu mi się bardziej podoba, ale to dlatego, że to jest Rogal. I my to damy tak, ale trzeba proszę do Eski nad Ragnarokiem, ale to zrobić sobie takie langzam, trochę przymrużenie oka, że to troszeczkę osobno, nie? Ale to mało w dodatków grałem, więc no, chciałem to całki dać, bo skończyłem Valhalla i się nie nudziła. I nie tylko mechaniki gry, bo super się naprawdę grało, chciało się jeszcze raz zobaczyć co to jest, chciało się poszukać różnych bolidów i tak dalej, ale też fabularnie oni jeszcze bardziej rozszerzyli to uniwersum i dlatego to jest tutaj, bo pod każdym aspektem rozszerzyli tą grę. Ale to nie znaczy, że to jest lepiej, bo to jest ta sama gra tak naprawdę, tylko że to jest rozszerzenie, ale że bardziej mi się chyba rozszerzenie podobało, bo było bardziej treściwe, ja lubię treściwe gry. Dobra, zaczniemy od Doomów. Następne szpili to był Doom 2.16. Według niektórych najlepsza gra z Dooma, ogólnie.
Ale co mnie to obchodzi, jak jest według niektórych, mnie obchodzi, jak myśmy się tu bawili. Doom 2.16 no był rewelacyjny, fajną gierką, na te streszczenia się super robiło, elegancko, naprawdę, mechaniki gier, soundtrack oczywiście Mika Gordona, tu nawet nie ma co podchodzić. Doom 2.16 jest jedną, w ogóle ten Doom jest jedną z moich ulubionych gier i zrobimy tak, że dam Dooma 2.16, kurde, wszyscy są bardzo wysoko, to mi się nie podoba, bo nie mam placu, chyba że wszystkim daję tier, no, jak coś, to obniżę wszystkim tier o 1. Chyba tak to zrobimy. Niestety musi być degradacja, bo na samej górze nie może być aż tak dużo. To nie znaczy, że nie zmieniam zdania o tych grach, że one nie są... Że one nie są... wiecie... złe albo coś, po prostu się nie mieszczą na placu, no. Ale Doom idzie jak na razie na drugie miejsce, ale zaraz będzie zdetronizowany. Przez tego misia. Doom Eternal, i tu mówię Eternal, nie mówię o dodatku. Doom Eternal dla mnie było najlepszą grą, jaką się dał. Naprawdę, to mi się tak podobało, to było tak dobre. Się nie nudziłem, mega wspomnienia, więcej mechanik niż w Doomie 2.16. Może bardziej mi się podobało dlatego, bo Doom Eternal był bardziej Quake'owy, w którego Quake'a 3 i Arena Cisłych Fest był bardziej Quake'owy niż, że tak powiem, Doomowy, ale ta fuzja mi się tak podobała, to jeszcze zlepienie najlepszych gier. Ja mówię, nie ma szans. Nie ma szans, żebym powiedział, że Doom 2.16 był lepszy. Przede wszystkim Doom Eternal był szybszy. Ja mówiłem, że jak potem się wróciło do Dooma 2.16 z Eternala, to tam by było ta gra wolna niesamowicie. To nie znaczy, że była zła, ona była bardzo dobra. I słuchajcie, naprawdę Doom Eternal jest jedną z moich ulubionych gier. Ogólnie. I teraz na razie zostawię to tak. Nie. Dam go przed God of War'em. Doom Eternal na razie idzie na 1. God of War niestety idzie na detronizowanie. To nie znaczy, że ta jest zła albo ta gorsza. Mi się po prostu bardziej podobał Doom Eternal niż God of War, ale to też są inne gry, bo to jest strzelanka, tam jest fabuła, tam jest, wiecie, tam jest sam rozprówka richtig w God of Warze, czyli opowieść i tak dalej, możesz chłonąć ten świat, zatęsknić za tym światem, super, ale ja bardziej, tak mówię, bardziej wolę konkretniejsze gry, tak ogólnie, dlatego też Doom idzie do przodka, bo tam jest dynamika, równe tempo, to są dwie zupełnie inne gry, ale to jest dlatego po prostu mi się charakterystyka szpilu, gry samej bardziej mi się podoba taka jaką jest Doom, a nie God of War. Słuchajcie, jedziemy dalej. To jest drugi wątek, Ancient of Gods, tu jest niby part 2, ale to jedynka i dwójka dajemy. Słuchajcie, jak możecie, jak teraz z takich piknych rozprawkach ze klachą o tym Doomie, to jest piękny przykład, jak można to takie kupsko z tego zrobić, że hit. Jak mówiłem, że Eternal je waszej wartki jest szybszy niż Doom 2.16, to tam już tak ta akcja była szybka, że naprawdę to już można było dostać epilepsji czasami. Albo tak samo tam było po prostu dodatek do Doom Eternala, było więcej tego, co było. I to, co z Jagodą, jak żeśmy szpilali, akurat z jednej strony bardzo dobrze wspominam Dooma, tego dodatek, tylko z jednego powodu takiego, że wtedy dostałem partnerstwo, znaczy nie, dostałem towarzyszem na Twitchu i wtedy możecie mieć subskrypcję i tak dalej tu na Twitchu. To pamiętam. Ale tam na przykład było tak, że były te walki, już tak było dużo tych pieruństw, no było za dużo, już człowiek się po prostu męczył, tam się człowiek męczył jak pierun jasny, strasznie się męczył, po prostu było tego za dużo. Fabularnie, no niby fajnie rozwinięcie, lokacje, no ładne i tak dalej, bo to był dalej Doom Eternal, to jest dodatek. Ale tam było za dużo. Jeżeli ja się przy grze męczę, no to jest źle, no niestety. No Doom chodzi o to, żeby łazić i rozwalać. Doom niestety nie stał nigdy bossami. No nie o to chodzi. Tutaj ostateczny boss, pokonałem go za drugim razem, za pierwszym razem dlatego, bo nie nacisnąłem w ogóle knefli albo coś tam. Pamiętam, że coś sprawdzałem po prostu i mnie rozwalił i potem za pierwszym razem go pokonał. Na tym poziomie turystycznym, na którym zawsze przyłazimy. Tutaj, no nie, Ancient of Gods idzie na ostatni jako dodatek. Chciałem go dać, chciałem wam pokazać, co mi się nie podobało. Przerost formy nad treścią to jest richtig opis tego dodatku. Moi drodzy, przedostatnia gra. Doom The Dark Ages. Doom The Dark Ages oczywiście był po prostu innym Doomem. Czy był fajny? Ja. Dynamika fajna? Ja. Był spójny ze swoim lore, ze swoimi założeniami? Ja. Był spójny. On nie był taki rewelacyjny, rewolucjonistyczny, że tak powiem, jak poprzednie. Był po prostu inny. Oni testowali, jak to zrobić inaczej. I on był taki, jaki miał być. Ja za to szanuję ta gra.
Może się niektórym podobać, nie, albo się odsunąłem, nie, to jest ten szpil, jest łącołki fajny. Tak jak mówiłem ostatnio, minusy jest to, że tarcza była zbyt OP i kula. No niestety bronie były wek, no ale na przykład w Eternalu jak miałeś Luftbixa, Raila i rakietę to tak samo, ale tam już trzeba było żonglować tym. Tutaj oczywiście ta gra niby też wymuszała żonglowanie niektórymi broniami, ale to w samym przodku, potem jak ulepszyłeś tarczę full, to tą tarczą wszystko się rozwalił. Więc Doom idzie, moi drodzy, pójdzie, ale jest obok klasyka, obok Most Wanted. Solidny, fajny, gierka. Na przykład, bo z Furosiami to miałem już taki zachwyt, że się tak fajnie udało. Pokémon Mo to jest super przygoda, no God of War to super. Most Wanted jest solidną klasyką i tu też można powiedzieć, że to jest solidna gra, obok klasyki. To nie jest żadna że jest w tierze A, nie, że jest jakoś rewelacyjnie gorsza. To jest po prostu dobra gra. To jest dobra gra. Dlatego idzie do tieru A. Ostatnią grą jest Wukong. Wiecie, szpil z Wukonga był trochę spontanem. On wtedy wyszedł i mówię, dobra, jedziemy. I powiem wam, Wukong był tak dobrą grą. Mimo, że się wnerwiałem, same bossy. Ja nie jestem fanem Souls-like'ów. Jak nie jestem fanem Souls-like'ów, no to nie jest dla mnie, bo to jest właśnie męczarnia. Ja mam też, może być trudna gra, ale ja się nie mam męczyć. W tej grze, mimo że się trochę męczyłem, zaskoczyła mnie, że może być tak dobra. I się naprawdę długo zastanawiałem, kaj to dać. Wukong pójdzie na drugie miejsce. Wiem, że dla niektórych to herezja. Powinien iść na pierwsze. Ale ja daję Eternala dlatego, Pokémon musi iść do A. Ale dlatego, bo nie ma placu. Ale to jest tylko dlatego, bo po prostu tu mi się podoba jako całokształt też. Wukong jest jednorazowy, jest świetny, solidny. Właśnie to jest to, Bustery. Ja myślałem, że Wukonga dam na jedynkę, bo też tyle kontentu zrobiłem z Wukonga, to chyba z niczego. Ale tutaj chyba wygrywa po prostu bardziej sentyment i odczucia, co tu jest Eternal. Inaczej by ta tier lista wyglądała, gdybym mówił, jak jest po prostu szpil, jak dla mnie gra taka surowa i tak dalej. A tu też biorę pod uwagę to, kiedy ona wyszła, dlaczego jest, czy jest starsza, czy nowsza, czy jak się ją streamowało przede wszystkim, jak wam się podobała na żywo i jak mnie się w nią po prostu grało, czy luźno, czy nie. Więc czekajcie, teraz tak wrócimy. Nie, to damy do E i będziemy Pokemonów obserwować. Na ostatnim miejscu jest Genshin of Gods, potem te Pokemony, które no nie zapamiętałem za bardzo dobrze, bo już mnie nie skończyły, bo były po prostu opór za duży był do oglądania, do transmitowania, ale tylko dlatego. Ja nie mówię, że to są złe gry, bo to są bardzo dobre gry, te tu, tylko po prostu no nie. Tu Dragon Ball Team ten, no jeśli chodzi o Pokemony, no to no, gadaliśmy, bo był fajny, tu skończyliśmy go, dlatego jest wyżej niż te Pokemony, więc jest na odpowiednim miejscu. Ten jest wyżej niż Dragon Ball, dlatego, bo był spójny i skończyliśmy go raz, dwa, był konkretny, dlatego jest wyżej niż Dragon Ball Team Training. Sąsiedzi z Piekła Rodem, oczywiście jedynka jest wyżej niż dwójka, już powiedziałem dlaczego, tu też bym tego nie zmienił. Nad sąsiadami powinno być Kangurek KO1 i 2, wam się też podoba, oczywiście dwójka jest dlatego, bo jest 10 razy lepsza dwójka, jest bardziej responsywna i tak dalej. Więc tutaj bym nic nie zmieniał. Pokerok dlatego, bo tyle żeśmy w niego grali, bardzo dużo grałem, fajne wyzwanie, wnerwiało. No ale dlatego też, że lubię Rogale, to jest wyżej niż Kangurek KO i 2. Black Mesa, tak powiedziałem, piękna gra, rewelacyjna, też solidna, tak jest w wysokim tierze B. Tak szczerze, to bym więcej gier dał do A albo do S, no ale po prostu nie ma placu, no musi być. W szranku jest tyle miejsca, ale nie można na jednego, na drugiego wsadzić. Raymany gra dzieciństwa, oczywiście, kochane. Most Wanted. Czy ja Most Wanted bardziej lubię niż Raymany? Nie. Tutaj zmienimy. To jest podsumowanie, żeby to zmienić. Niestety. Wiem, że i to jest tak, teraz bym powiedział, że to się lepiej transmitowało niż Raymany, ale Raymany mi się bardziej podobały, szczególnie za soundtrack i tak dalej. Ale jest solidne i tak dalej. Dark Ages jest wyżej, ale dlatego, bo to jest nowsza gra niż te. Jest więcej kontentu, więcej wszystkiego. No to jest solidna gra i super. To jest najnowsza gra i najsolidniejsza gra z tych wszystkich, które były wcześniej. Więc dlatego tu jest Doom. Tutaj Pokémon Red Furuś, ale dlatego, bo Furuś się świetnie z wami grało i tutaj wygrało nad Doomem to, żeśmy razem w to grali. Więc tak to zrobimy. Teraz tak, Pokémon MMO jeszcze nie skończyliśmy, ale to jest też fajna gra, razem gramy, są nagrody, więc wiem, że wam się podoba, mnie też. Bo też patrzę na to, jak wam się oczywiście podoba, więc to jest tutaj wyżej. God of War Ragnarok jest no nad tymi wszystkimi grami, bo jest wspaniałą grą God of War ogólnie.
I on jest dlatego tutaj, bo tutaj już nie patrzę na to, co jest niżej, tylko to jest wyżej. Jakby stąd, od God of War Ragnarok. Valhalla jest tutaj dlatego, no bo jest lepszy, bo jest świetnym dodatkiem, jest rewelacyjnym dodatkiem. Nie nudziłem się, jest super i tutaj też bym nic nie zmieniał. Doom 2.16 dlatego, bo kocham Doomę, jest mega grą, solidną, z fabułą nawet. Mi się akurat fabuła w Doomie zawsze podobała też, co teraz dali. Doom jest pod God of War 2.18. 2.18 dlatego, bo jest piękną historią. To są inne gry oczywiście, ale no God of War mi się bardziej podobał. Eternal mi się podobał, był szybszy, ale tam też się dużo działo, był szerszy ogólnie. Ale tutaj na przykład porównując God of War 18 a Doomem, no to God of War był szerszy, że tak powiem, niż Doom. O wiele szerszy, dlatego jest wyżej niż Doom 2.16 po prostu. Wukong jest drugi, ale Wukong jest dlatego, no bo się świetnie w to grało, mnie, wam też. Jedna z ulubionych gier waszych, tego co widziałem, jest dlatego nie jest drugi, a on jest drugi dlatego, bo Doom Eternal mi się po prostu bardziej podobał i tyle. Więc tak wygląda moja tier lista, moi drodzy. Bardzo wam serdecznie dziękuję za to, żeście byli. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrypcję i komentarz pod tym filmem, w którym napiszecie, jakby wyście ustawili tą tier listę. Co wam się najbardziej podobało, co mniej, co proponujecie też na nowe gry. Bardzo chętnie przeczytam to w waszych komentarzach. Tymczasem ja się z wami żegnam i cisnemy na live'ie nowy szpil. Trzymajcie się i na razie.